Luar biasanya Allah mampu memberikan makanan semua makhluk, termasuk di mana? Sogina Puang Allah Ta'ala. Jadi, wala maka-maka narekko iya na napake, nakatta we, dia na pakabboro, mane. Ita dia, kita ita ya. Komi rupa tau yang biasa aleta sogi. Yang biasa sogi, we, koki wajo. Masuki Sulawesi, desi sogi. Sogi siki matu ke Sulawesi, masuk siki ke Indonesia, ya desi sogi. Masuki ke Indonesia, ya tidak ada apa-apanya. Banyak lagi yang lebih kaya. Iyana kue perlu ripahang ri aleta, maka dia itu warang-warangka abbere untuk agama Puang Allah Ta'ala. De gaga. Biasa tu yang kelima. Biasa juga dibaca dalam surah Yasin, melo tu lisu. Ya mate ni melo lisu, cinampe muana, mu si menne. Aga melo napoada bawang. Loka mabbere maneng warang-warangku.